tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv yuav coj nej mus saib lub pas dej Npws Thaj Luam na, thiab hnub no peb tab tom tuaj mus thaij ib tsham neem tshiab tshiab rau ib tug tij laug nyob rau sab Meskas teb na. Cov tam no yog peb cov no xwb yom, peb tseem twb yog txiv neej xwb yom, ces cov neeg ej tsis tau tuaj. Thaj chaw no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Coj nej mus saib seb lawv thaij lawv tsham neem no txog tse. Nyob zoo ob tug, nej tsham neem no nej muaj lub npe hu cas? Zaj neem no lub npe no, peb no sponsor tsis nco qab. Tsis nco qab. Cov no yog cov no xwb, kuj yog tseem tsis tau coob yom, kuj yog tib co zoo nraug xwb yom, tib co tub kawm ntxhais kawm nyob rau tim Roob Dua yom. Cov neeg ej lawm kuj tseem tsis tau tuaj. Lub pas dej nyob ntawm Npws Thaj Luam ntawm no yom, kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Ob sab tim no kuj yog muaj neeg ua si coob kawg nkaus li thiab. Sab tom no los muaj, tim no tsheb kuj coob kawg nkaus li thiab na. Tau luag hais tias nroog no los kuj vam meej lawm deb, tsheb kuj coob kawg nkaus li thiab, tib co tsheb zoo zoo. Cov tsev pem no yog cov tsev Suav uas Suav tuaj ua chaw ua si nyob rau teb chaws Nplog. Tam sim no kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab, yog li ntawd lub ntuj kuj tsaus mus lawm tsis zuag thiab na. Txawm hais tias kis me ntsis nej cov uas saib ho zam lub txim pub thiab na, vim rau qhov hais tias tseem nyuam qhuav xyaum tshiab tshiab xwb ces yeej thaij tsis tshua tau zoo yom. Ob yawg no, ob yawg no yog phab ej yom. Kuj yog xyaum thiab xwb ces ua li hais yeej tseem ua tsis tau tau zoo kiag. Pem ob tug phab ej no kuj yog zoo nraug kawg nkaus thiab kuj tseem tsis tau muaj hluas nkauj. Yog hais tias leej twg ho xom cai no los kuj sau ntawv tau rau na. Kuj yog zoo nraug tag nrho ob leeg no, kuv coj nej mus saib ze ze seb noog ntawm no ntej yom. He, nyob zoo, koj npe cas? Kuv lub npe hu tias, kuv muaj ob lub npe os. Kuv los Kaus Lim teb los kuv lub npe Hmoob hu tias Ntxhuav no, kuv lub npe uas Kaus Lim hu lawv hu tias Ntsos no. Ntsos no yom. Nej tsham neem no yog nej tuaj ua txog dab tsi? Peb tsham neem no peb yuav ua txog peb zaj neem no, peb yuav ua txog ntawm uas tus neeg phem lub siab tig rov qab los ua neeg zoo no. Mloog lub npe yeej twb ntxim zoo saib yom, yog thaum ua tau ntxim yuav zoo saib. Tsis tau muaj neeg ua dua li, peb yuav ua dua tshiab no, xav tias yuav zoo saib no. Vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav pab txhawb nqa peb zaj neem no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Tsaug ntau, tsaug ntau. Vam thiab cia siab tias cov phooj cov ywg yuav pab txhawb nqa nej tsham neem no kom thaum pib mus rau thaum xaus kom noog tus txho luaj na. Nyob zoo kwv, koj npe hu cas? Nyob zoo, kuv muaj ib lub npe xwb. Kuv Mister Yos, kuv los Meskas teb los na. Ok, npe zoo kawg nkaus li yom. Tam sim no ne, koj tab tom ua dab tsi? Tam sim no peb tab tom tuaj ua peb zaj neem.